Hello, October ni 7 thawngpang maktaduai he kan i tong kho ṭhan hna. Tuzan lei zong thawngpang maktaduai, thawngpang special bak kan thei kho ṭhan. Rak ngai ve law, rak i lawm ṭhan ve. Na rak theih tik zongah na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law, midang zong rak hrawmh ve hna. Cun like, comment zong kha rak tuah ve dingin ka van in sawm hna. Mah kha ka thazaang a rak si ve. Thawngpang ṭha ngeih na duh i Facebook ah na rak ngeih khawh lo a si ahcun Tombuk YouTube kha subscribe rak tuah law, ngeih khawh peng a si ti kha ka van in thanh hna. Comment zongah link kan chiahpiak hna. Thawngpang ṭha pakhatnak, Sagaing ramṭhen Monywa khuapi ah hrambunhmi ralhrang ralkap hmunpi Anohmyo transit ṭhan ah choh cu October ni 2 ah mipi hriamtlai nih hriamngan in an kah hna i ralhrang ralbawi panga tel in ralhrang ralkap 12 an thi i hliam a tuarmi zong an um. Wow, a va sunglawi ve. An hmunpi pakhat bak a si vemi kah khawh cu ti. Cu hmanh ah ralhrang ralbawi panga tel in ralhrang ralkap 12 an thi ti cu na van i lunghmuih tuk ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pahnihnak, Sagaing ramṭhen Wetlet peng Ohtetta khua ah umhmun a khuarmi ralhrang ralkap pawl cu September ni 30 ah khan mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap 30 tluk an thi i hliam a tuarmi zong an tam. A sunglawi chin lengmang ko. Ralhrang ralkap misual in duah hmang 30 tluk thahpi nih hliam puttermi tam cu na van i lawm tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pathumnak, Sagaing ramṭhen Monywa kiangkap ah ai chawkletmi ralhrang ralkap pawl cu October ni 4 zingka ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pali an thi i mipi hriamtlai nih meithal zun thum zong an lak khawh. Mak chin lengmang ko. Ralhrang ralkap pali thahpi nih meithal zun thum lak khawh cu na van i lawm tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha palinak, Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng chungah ralram a chuakmi ralhrang ralkap pawl cu September ni 9 zan khan mipi hriamtlai nih tukhram an thok hna i cu tukdohnak ahcun ralhrang ralbawi pakhat tel in ralhrang ralkap 15 an thi i hliam a tuarmi zong an tam. A ṭha tuk e. Kan theih hmanh va tlai seh law, a sunglawi thotho ko ti. Ralhrang ralbawi pakhat tel in ralhrang ralkap 15 thah cu na van i lunghmuih tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha panganak, Kayin ramkulh Phapum peng chungah ralhrang ralkap le mipi hriamtlai cu September thla chung lawngah voi 113 an i kap i cu i kahdohnak ahcun ralhrang ralkap 20 an thi i fak ngai in 39 hliam an tuar. Thlakhat chung bak lawng i voi 113 i kah cu a tam bak ti. Ralhrang ralkap 20 an thi i fak ngai in 39 hliam an tuar ti a si caah na van i lunghmuih tuk ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha paruknak, Pekhu ramṭhen Auhphu peng Utekung ralhrang ralkap chekhlatnak kei ah October ni 5 zanlei ah khan anmah le anmah, ralhrang anmah le anmah kar ah buainak a chuak i meithal puahnak tiang a chuah caah ralhrang ralkap pakhat a thi i fak ngai in pakhat hliam a tuar ti a si. A theih a nuam tuk e. Mipi hriamtlai nih va tuk le va kah hau lo tein anmah le anmah an i fimtawl cu thawngpang ṭhahnem, thawngpang ṭha. Ṭha pasarihnak, Tanintari ramṭhen Yiphiu peng chungah ralram a chuakmi ralhrang ralkap pawl cu September ni 30 in October ni 1 tiang mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap 13 an thi i hliam a tuarmi zong an tam. Sunglawi tuk hoi e. Ralhrang ralkap misual 13 thah tam ial hliam putter cu na van i lawm tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pariatnak, Yangon ramṭhen le Kayin ramkulh ah a ummi ralhrang ralkap panga cu mipi cungah sualnak phunzakip tuah cu kan nunnak nih a celh hrim ti lo tiin ruah lo ah an piangthar i October ni 6 ah khan an hriamtling he mipi hriamtlai sinah an i ap ti a si. Mipi hriamtlai lei zong nih laksawng tampi he lunglawm te an rak don hna ti a si. Fapa tlau an kir ṭhan thawng theih hi cu a thlum el tuk ti. Na van i lawm tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Na theihmi thawng nih lunglawmhnak an pek lai tiah zumhnak ka ngei. Thawngpang ṭha hi a um paoh ahcun chim khawh peng ka van i zuam lai. I a um lo ahcun ti awk kha a ṭha bak lomi si. I nangmah zong nih rak zoh ve law, na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law, midang zong rak hrawmh ve hna. Thaizan ah thawngpang ṭha he kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye.